Je poussai la porte du salon, les mains tremblantes, convaincue que seule une coupe radicale effacerait les traces de cette année maudite. Plus qu'une coupe, murmurai-je pour moi-même en m'asseyant, sans imaginer que ces mots deviendraient prophétie. Elle s'approcha. Mélina s'était écrit sur le badge. Et dès que ses doigts effleurèrent ma nuque pour ajuster la cape, un frisson me traversa. Violent. Inattendu. Coupable. Je n'avais jamais regardé une femme ainsi. Pas comme ça. Pas avec cette chaleur qui monte des entrailles et serre la gorge. À 28 ans. J'étais fiancée à Antoine depuis 3 ans. Une vie tracée. Respectable. Parisienne. Pourtant, quand Mélina posa ses yeux sombres sur les miens dans le miroir, quelque chose en moi se brisa net. « Qu'est-ce que vous désirez ?» demanda-t-elle d'une voix basse. Presque intime. Je déglutis. Tout changé. Elle sourit. Un sourire lent. Un peu triste. Comme si elle comprenait trop bien. Ses mains commencèrent leur œuvre. Précise. Délicate. Chaque coup de ciseau résonnait en moi comme un compte à rebours. Je fermais les yeux pour ne pas la voir. Mais je la sentais, son souffle tiède sur ma tempe. L'odeur discrète de son parfum jasmin et quelque chose de plus âpre. Comme la pluie sur l'asphalte. Pourquoi mon cœur battait-il si fort? Pourquoi cette envie irrépressible de tourner la tête? De poser mes lèvres sur son poignet quand il frôlait ma joue? J'étais hétérosexuelle. Je l'avais toujours été. Alors d'où venait cette tempête? Le salon était presque vide. Seule une vieille dame sous casque au fond. Mélina parlait peu. Mais chaque phrase tombait juste. Elle devinait mes silences. Vous avez l'air fatigué, dit-elle doucement. Pas seulement des cheveux. Je rouvris les yeux. Nos regards se croisèrent encore. Cette fois, elle ne détourna pas les siens. On a tous nos secrets, ajouta-t-elle. Je voulus répondre, mais les mots restèrent coincés. Secret. Le mot fit mouche. Mon secret, c'était cette sensation nouvelle, terrifiante, qui grandissait à chaque seconde. Mon secret, c'était de ne plus savoir qui j'étais. Quand elle finit, elle passa lentement les doigts dans mes cheveux fraîchement coupés. Comme pour les apprivoiser. Ça vous va bien? Murmura-t-elle. Sa voix tremblait légèrement. Où était-ce la mienne? Je payai. Les joues en feu. Et sortis dans la rue froide du Marais. Mais je revins le lendemain. Sous prétexte d'un brushing. Puis le surlendemain. Et chaque fois. Le même rituel, ses mains. Son regard. Mon trouble qui s'amplifiait. Les semaines passèrent ainsi. Dans ce salon devenu mon refuge et mon supplice. Mélina, je l'appelais désormais par son prénom, me réservait toujours le dernier rendez-vous. Le salon fermait. Les lumières tamisées. Et nous restions seuls. Elle me coiffait avec une lenteur presque rituelle. Et nous parlions. De tout. De rien. De ce qui fait mal. Un soir, elle me confia qu'elle avait grandi à Lyon. Fille unique d'un couple rigoriste. Ils m'ont mise dehors à 17 ans quand ils ont compris. Dit-elle simplement. Je n'osais pas demander compris quoi. Je le savais. Ses yeux le disaient.
Je lui parlais d'Antoine. De notre appartement haussmannien. De nos amis communs. De ce mariage prévu dans 8 mois. Il est gentil. Dis-je. Le mot sonna faux même à mes oreilles. Gentil. Répéta Mélina avec une ironie douce. Mais est-ce que ça suffit? Je ne répondis pas. Je ne pouvais pas. Parce que chaque fois qu'elle posait ses mains sur moi, je sentais que non. Ça ne suffisait plus. Que quelque chose de vital, de brûlant, m'avait été volé pendant toutes ces années où je m'étais conformée sans me poser de questions. Un soir de novembre, la pluie martelait les vitres. Elle séchait mes cheveux. Penchée très près. Je sentis son cœur battre contre mon épaule. Léna, murmura-t-elle soudain, c'était la première fois qu'elle prononçait mon prénom. Regarde-moi. Je tournai la tête. Nos visages étaient à quelques centimètres. Ses lèvres tremblaient. Les miennes aussi. Je vis dans ses yeux la même peur que celle qui me rongeait, peur de ce désir. Peur de ce qu'il révélait. Peur de tout perdre. Elle effleura ma joue du bout des doigts. Un geste si léger. Si tendre. Que je crus défaillir. Je ne devrais pas. Souffla-t-elle. Moi non plus. Répondis-je. Et pourtant je ne reculai pas. Elle se pencha. Lentement. Infiniment lentement. Et quand ses lèvres touchèrent les miennes, ce fut comme si le monde basculait. Un baiser doux. Hésitant. Puis plus profond. Plus désespéré. Je répondis avec une faim que je ne me connaissais pas. Mes mains trouvèrent sa nuque. Ses cheveux courts. Soyeux. Nous nous écartâmes. Haletante. Mon Dieu, murmurai-je. Les larmes me vinrent sans prévenir. Mélina me prit dans ses bras. Ce n'est pas un crime. Léna. Ce n'est pas une maladie. C'est juste toi. Mais dans ma tête, tout hurlait le contraire. Antoine. Ma mère. Mes amis. La vie que j'avais construite pierre après pierre. Tout allait s'effondrer si je laissais cela arriver. Je partis ce soir-là sans un mot. Le goût de ses lèvres encore sur les miennes. Le cœur en miettes. Les jours suivants furent un enfer. Je ne retournai pas au salon. Je supprimai son numéro qu'elle m'avait discrètement glissé. Je me jetai dans les préparatifs du mariage avec une frénésie suspecte, essayage de robe. Choix du menu. Invitation. Antoine, sentant mon agitation, redoubla de tendresse. Tu es stressée, ma chérie. C'est normal. Normal. Tout était censé être normal. Mais la nuit, je rêvais d'elle. De ses mains. De sa voix. De ce baiser qui avait tout remis en question. Je me réveillais en sueur. Le corps tendu d'un désir que je refusais de nommer. Je me haïssais. Je haïssais cette part de moi qui voulait tout envoyer valser pour courir vers elle. Un matin, ma meilleure amie Sophie me trouva en larmes dans la cuisine. Léna. Qu'est-ce qui se passe? Tu n'es plus toi-même depuis des semaines. Je faillis tout lui dire. Faillis. Mais les mots restèrent bloqués. Comment avouer cela? Comment expliquer que j'étais en train de tomber amoureuse d'une femme?
Que tout ce que je croyais savoir sur moi s'effondrait? Je mentis. Le stress du mariage. Elle n'insista pas. Mais son regard disait qu'elle n'y croyait pas. 2 semaines plus tard, je craquai. J'entrai dans le salon comme une somnambule. Mélina était avec une cliente. Quand elle me vit, son visage se ferma. Pas de colère. Juste une immense tristesse. Quand la cliente partit, elle s'approcha lentement. Tu m'as fui. J'avais peur. De moi? Ou de toi? Je fondis en larmes. Elle verrouilla la porte, baissa le rideau. Nous nous retrouvâmes dans l'arrière-boutique, assises sur un vieux canapé. Je lui racontai tout, la culpabilité, la terreur, le désir qui me consumait. Elle écouta sans m'interrompre, puis prit ma main. Léna, je ne te demande rien. Je ne veux pas détruire ta vie. Mais je ne peux pas prétendre que ce que je ressens n'existe pas. Je levai les yeux vers elle. Et si je ne peux pas non plus? Elle sourit. Les larmes aux yeux. Alors on souffrira ensemble. Nous nous embrassâmes encore. Plus longuement. Plus profondément. Ses mains glissèrent sous mon pull, effleurant ma peau. Je tremblais de partout. Je voulais tout d'elle. Et en même temps, chaque caresse me rappelait le prix à payer. Nous devînmes amantes clandestines. Rendez-vous volés dans des hôtels discrets du quartier latin. Promenade nocturne le long de la Seine. Mains enlacées dans l'ombre. Chaque moment avec elle était une révélation, je découvrais mon corps. Mes désirs. Une liberté que je n'avais jamais soupçonnée. Mais le mensonge pesait. Antoine remarqua mon éloignement. Tu es ailleurs? Léna. Tu me caches quelque chose. Je niais. Je mentais de mieux en mieux. Je me détestais de plus en plus. Un soir, après l'amour, allongé contre Mélina, je fondis en larmes. Je ne peux pas continuer comme ça. Je vais le détruire. Elle caressa mes cheveux. Tu vas devoir choisir? Un jour. Je sais. Mais je n'y arrive pas. Le choix arriva plus tôt que prévu. Antoine trouva un message sur mon téléphone, un simple « Tu me manques » de Mélina. Il devint livide. C'est qui? Elle. Je restai muette. Il insista. Je finis par craquer. Tout sortit, le salon, le baiser, les mois de mensonges, l'amour. Il pleura. Hurla. Me supplia. On peut tout effacer. On peut consulter quelqu'un. Ce n'est qu'une crise. Une crise. Comme si on pouvait soigner cela. Il partit chez un ami. Je restai seule dans l'appartement. Dévastée. J'appelai Mélina. Elle vint immédiatement. Nous passâmes la nuit ensemble. Enlacés. Mais pour la première fois, il n'y avait plus de joie. Seulement la conscience aiguë du chaos que nous avions semé. Le lendemain, ma mère appela. Antoine lui avait tout raconté. Ma fille. Comment as-tu pu? Qu'est-ce qui t'a pris? C'est contre nature. Ces mots me transpercèrent. Je raccrochai,
Brisé. Mélina voulut que nous partions ensemble. On peut tout recommencer ailleurs. Mais je voyais son propre tourment, elle avait déjà perdu sa famille autrefois. Elle savait le prix. Je refusai. Je ne peux pas faire ça à Antoine. Pas comme ça. Elle pleura. Alors tu choisis lui? Je choisis de ne pas détruire plus de vie. Les mois suivants furent un lent naufrage. Antoine et moi annulâmes le mariage. Il déménagea. Nos amis prirent parti la plupart pour lui. Je devins la traîtresse. La folle. Celle qui avait tout gâché pour une lubie. Je ne revins pas au salon. Mélina m'écrivit plusieurs fois. Je ne répondis pas. Je me jetai dans le travail. Dans la solitude. Dans une thérapie où je disséquais chaque parcelle de mon âme. Je compris. Lentement. Que je n'étais pas une lubie. Que ce que j'avais vécu avec Mélina était vrai. Profond. Fondateur. Que j'aimais les femmes ou du moins. Que j'avais aimé cette femme-là d'un amour qui m'avait révélé à moi-même. Un an plus tard. Par hasard. Je la croisai dans une librairie du quartier latin. Elle était plus mince. Les traits tirés. Mais toujours aussi belle. Nos regards se croisèrent. Nous nous arrêtâmes net. « Comment vas-tu » demanda-t-elle d'une voix rauque. « Je vais mieux. »« Et toi ?» Elle haussa les épaules. « Je survis. » Un silence lourd. Puis elle ajouta, « Je n'ai jamais regretté. » Léna. Même si ça fait mal. Moi non plus. Murmurai-je. Les larmes aux yeux. Nous nous embrassâmes sur la joue. Longuement. Un adieu sans mots. Je sortis dans la rue. Le cœur serré mais étrangement apaisé. J'avais perdu beaucoup, un fiancé. Des amis. Une certaine idée de moi-même. Mais j'avais gagné la vérité. Une vérité douloureuse. Coûteuse. Mais mienne. Parfois. Le soir. Je passe devant le salon. La lumière est toujours tamisée. Je ne rentre pas. Je n'ai plus besoin de couper mes cheveux pour changer. Le changement est venu de l'intérieur. Brutal. Nécessaire. Et quand je pense à Mélina, je ne ressens plus seulement la douleur. Je ressens aussi la gratitude. Pour ce baiser volé qui m'a enfin permis de respirer.